Pini pai ni phai ingkora phor ni pen Lower Hapjan Student and Youth Development Committee asong atum pen second football league match kapathu cheng padopon. Lower Hapjan Student and Youth Development Committee thihek pen LHS YDC asong pen patit pipon si pining le thot satame second football league match kapathu kepang cheng pon. Bangso kapathu kepang cheng pon along alhiaman pen GB Bapuram terang alang dihin pen si Bangso League Tournament match kapathu ingpu pidon si non owekimi atuma phan mesen pen lapen ansosi ke klem pon pame ji aphan posi ning pathe mate ning kirung teka lapen bangso tournament match ke pajut ponji mo nangkili chitia chiklo ni phai krihini anian si pajut pon poputa hanta sidi pon mansa pen karbedelinu sa ke introductoron ke pathu pini kangpu pon lage second lo lage dak Lower Hapjan Student Youth Development Committee hin si pathu bi poning lo nili phan la bangso mes ke pangpu phanang hang lo misen penli la bangso pathu pu poning lo la bangso ke pathu so pathu bangan nili tula iria si mane dak rong krihini do asla rong krihini yang bong mane la bangke arong tin meda dolat nang ji ke cepate la pen ladak la bangso ke pathu long bangke mane arong apek pen ave la pen dak player bang hajar ave la bangso ke bipon nang le to kopine akemang doma akimang menini tu la bangso komiti bangke apa nili phansi apang advisor lo lapu tiso sango mai phula pela pusika trigon phasango la lang litung kadu vela dak komiti la bangke la dak monom area la somar tu phan ke paching thuri mane kichali awareness la pela dak raki kangkrang kicho thap lahai armu bang raki armu ke kicho osmar ot ka vel ha ke pavirji aki metwa kang thur panji phansi la bangso bangke nil tu ke dengpot finance son dong avi rong kri ni abong doan tame cirung po le tula gang bra tu mata sapong mu cocot po lapen la dak ureng war sai klem ta adhek do la lang li tung ta nang rap dun po pu cerap citu leg ni kwan si bi jinan tu la ke ni tung final bangke mu nang klang cik lu 12 tarik kan si 2 ji